rahayu. Mugi kenak sareng sami rahajeng lan rahayu. Rahayu lan rahajeng, né layu pang dadi kenceng. Perkenalkan, titiang mawasta I Wayan Gulik Asmara Diputra Mahabraja Diningrat Sepele Kete. Uling jam 4 tiang mriki, maan meli nasi goreng. Sing meh subure. Sambilang meli kupi. Yén cara driki, yén meli kopi, meli kupi. Misi ruti. Aduh, luar biasa, Iratu Ida Dané titiang sareng sami. Sampun terpilih menjadi tempat syuting yang luar biasa saking TVRI. Iratu Ida Dané titiang patut berbangga karena Desa Analah yang terpilih. Luar biasa. Malih pisan kasamprangan nganten dateng, tepuk tangan dong. Liang ya atin tiang ngaturang ayah, driki sugra titiang polih galah ngaturang ayah, driki ring Pura Dalem Nyanglan. Titiang ngelah lantasan nyama besik ija kadelang. Monggo. Artiné sing nawang. Boya sing nawang artiné misi salam kéné. Itu tepuk anu bacang-bacang truna-truna to, asal tepuk timpalné. Aduh, demen ati ngatur ayah. Matur gini dané, ya namun antusias masyarakat Nyanglan. Luar biasa. Luar biasa. Suksema ring penyanggra drué. Tepuk tangan ring Nggih. Luar biasa. Ija jangan tulang ayah sing patuh sing jaro dini. Oh. Lén. Lén. Luar biasa. Mara neked jam dini nak kadén angkal sing ada drama. Gitu. Kadén ada band. Gitu. Bencel. Bencel. Awak ci kadén ci bencel kadén ci. Siapa betul? Hah? Apa begitu? Oh. Agam ni apa benar? Né madan set top box. Set, bae bungut iki mah plesotan. Set top box. Set top box ini adalah proses dari ASO dan ASO. ASO, analog switch off. Oh. Jadi aku dulu cuman iki. Analog switch off. TVRI kan nu analog jani. Oh. Jani nu analog. Jani nu analog. Oh, bulan November jadi digital. Oh. TV digital. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Proses yang luar biasa. Oh. Ini ada kotak nih. Ini apa nih? Ini mau set top box. Oh, ini set top box. Sambungan ke TV ya. Oh. Sambungan ke antena. Wah, ini TV digital. Oh. Apa ada siaran itu? Mana? Mana? Olahraga ada. Olahraga TV Sport. Oh, cerita ada. Budaya. Ada. Oh. Ada kasus jani sedang. Ada ngetop-ngetop jani, jani itu. Sedang viral. Terus viral. Viral. Oh, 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 ada. Ada. Ah, lebih ada lagi. Apa? Gambar bersih. Bersih. Suara jernih. Teknologi canggih. Oh, teknologi. Ada itu. Apa lu nih? Sing mayang. Sing ada sing mayang, kedemen lagi. Jadi patut naga beralih migrasi ke analog dari digital. Oh. Tidak cukup hanya dengan itu. Dok, yang nemoni karyané gedé. Oh, ini tuh luar biasa tuh. Antusias masyarakat. Hujan. Hujan. Hujan tangkil. Oh. Subakti. Subakti. Jang ini mengganggu saya. Ayo. Oh, udah penilai. Jang, ayo. Sing, aduh, sing nyokot lagi. Kita kembar. Hah? Macam-macam. Sama-sama pendek. Sama-sama pendek lagi. Sama-sama pendek. Ngawang lek, iwalek. Iwalek. Tumben ibu kok nak ganteng. Itu gini aja, ya. Inggih. Inggih. Berat, ya. Lagi megarang, ada, ada. Inggih, beli megarang. Lingsur, megarang ke tengah, megarang ke sisi, gitu. Sing megarang, tuh. Jani, bener nih, lagu. Coba bajang ibu tuh, kali ini lebih gitu. Oh, jani juga. Hah? Jani lu juga. Lo sih juga, lo. Ah. Hah? Lo apa bani mayah jang magending, Bu? Nah, nah, nah. Gending jang magending. Makan sini jang pipis, kan. Ngatur ayah sing ada pipis. Nah, gratis. Nih, gratis nih. Gratis. Ini dong gratis nih. Si ada mayah, bumi kan. Bocah tuh nang itu. Syah. Ini neng. Sing ngerti. Ya, ya. Ini dah wangi. Engké. Pesajian yang beri ke lemah, ya. Ya, ini hujan panas. Jek. Cek, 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 cek. Ngajegang seni budaya. Bang Idan, cara dulu, nah. Cara bapak, cara ibu dulu. Cara di dini tuh. Oh, itu sih bisa jauh loh, kan. Ada Kunci bisa. Ah, uli-uli nih. Uli-uli nih kan, oh, kan nasi. Ada, ada nunduk, ada dicabut. Uli. Nih, lalu, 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 nah. Ane kéngkén tuh. Ada gending sinom. Ada gending, ada Puskar Agung, Puskar Alit. Oh, sinom yang bisa tuh. Iya, tuh. Sinom pura. Kau muani sinom pura tuh, reko sisiran sidan tuh lah tuh. Oh, gitu, lah, tuh. Sinom pura. Tuh. Oh, oh, gitu. Wong aden awak bisa, wong aden awak bisa. Ada? Ibu yang ada, anak kita juga bisa mengending, ya, Mas Kedan. Oh, gitu. Ngajar, ngajar. Wong aden awak. Jadi gending tuh. Awak bisa. Wong aden awak bisa. Dong aden awak bisu. Engké to, engké to. Sing rapi sing gening ngomong gitu. Sing kanti sing gening ngomong gitu. Jangan belum. Engké nih. Tuh, gening jak engké, coy. Ubang menah dua kali. Jeléang gitu. Jeléang. Dia carane, dia carane tukang gending. Oh, pang jeléang iki. Pang duk, pang cio orang pang duk. Gaginané buka nyampat. Gaginané buka nyampat. Gaginané buka nyampat. Ken. Luung cang gending. Oh, yén cang gending luung, ci jelék nama di masyarakat. Duh, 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 luung ci kencang. Jadi kéngkén dong, Ci. Gending-gending biasa nih, ibu orang cang. Oh, nah jadi ci magending kéné, nah. Gending-gending pop nih, cara jadi itu. Pop. Ah. Nah. Pop. Hilang bukan hilang. Ini hilang sih ini nih, Pak. Kéngkén. Ini nah. Ini, ini, ini. Ah, Bapak, ya, kan, ini kerja sama gending nih, nah. Libur, libur, Mas. Jajo lapis maro langsung. Sing nya, Bang Kopi, sing nya. Alian jo lapis ping papat maro. Satuan gending beliné jani. Waduh. Stop. Biola sampunang tepuk tangan. Asal tepuk tangan mesti gending cakra hilang. Oh, yang tepuk tangan hilang. Grogi masih hilang. Hilang. Wéh, artiné yén masyarakat itu antusias, masyarakat itu mendukung. Oh, yang mendukung dia hilang. Benarnya sih berbangga hati sih. Ada masyarakat mendukung, tepuk tangan. Wah, gitu masyarakat. Masyarakat tuh kenyel tuh. Aduh. Wah, gitu masyarakat. Pang semangat, nah. Cening tuh nak gitu, pang semangat, pang ngebit. Apa? Bang, cening tuh ini pang ngebit, ini. Iya, sing nawang sing ngebit, ada sini dari pang ngebit. Tadi yang ngebit. Apa sebano, Ji? Ji harus berbangga dadi nak Bali karena semua lagu yang ada di dunia itu dasarnya adalah ngenyek. Oke, iya, dasar ngenyek. Ji bisa ngapa gending pada pang ngebit? CGT. Nah, coba. Satuan gending beliné jani. Ping liu Gedé Semangus. Ongkong ini kok dibalik? Sae, sae. Oh, masyarakat. Oh, bener itu. Ongkong ini kok dibalik? Jadilah apa siapa tuh? Saing-saing ké, yo mesti kalah. Kaing-kaing ké. Kaing-kaing ké kuluk, mana kaing-kaing ké? Éké. Kedék, kedék. Tadi nak kedék. Lah, Pak. Terus kursi bejanyen, Pak. Takut syuting. Aduh. Kok éké? Lah, nyamoné. Lagi saja. Di mati. Mati. Sing nawang. Ini sing ada menang nih, mati. Oh, belajar sastra. Oh, pasti itu. Yén raga ngajak anak dua, anak raga milu dua, milu dua. Milu dua secara langsung, secara langsung. Ayo, nyenyum, I Madé. Cang, urung nyenyum. Dangking. Bagus, Cang. Iya. Beli motor itu masih. Ada rasa beng setempat patah. Seminane beli pinaka. Sing salah Madé ngraosake kuwi. Direh beli ngajak di pondok, ngajak Madé waktu lama. Eling lah ngajak Madé. Itu masih ajak pondok. Sing salah Madé sing ngraosang pondok, beli ngajak Madé, ngajak di pondok. Yén iraga dadi manusa, disuba nilar ané madan jelema, ané madan Yén lekad duén, maimbuh lantas. Lambina luwih dadi resah. Jani lo seken ni Madé nyusup to, seken nyak raja. Jani raga lekad, oké, jani kok bisa. Udah ayo. Pisan, pisan. Sing ada ati. Jantan ngruluh, jantan ngruluh Sang Hyang Aji. Sang Hyang Kawit Suara. Manunang ke mati kang manusa. Sing konén madan manusa, apa madan manusa? Apa madan manusa? Manut ngaran Sang Hyang Aji, sing ngaran sesana. Manut kapining sesana. Nah, manut kapining sesana. baos sané lianan. Yén awak. Ayo, ayo, ayo. Ngomong tangkil, tangkil, tangkil. Aku main lakar nunas saja. Pang ada anggon matulung kéné dané. Ada nyama braya, inggih tulung. Jani sada gitu. Ané dadi kalangkung mati urip, kalangkung mati urip. Kéwala ada pangidih bapa sira. Jani di sira né mati bakal ngalih bumi-bumi. Dia pesan buin nemu tegang. Yén mani buang lantas panjang ia manusia. Yén buang, yén senyang yén manusia. Bang Erwal, senyang. Ada contohné jani né patut alih. Kalau ada terus, iya. Ini ada orang bapa. Parekan bapa ini ada saya. Jadi astu dia mau pindah ke Ngerti, yo. Yo aja. Yo, orang ngalih ini. Disumpahnya berangkat. Bapa ngantos mati ini di pasraman. Majalan temu kalih. Ajin bojog ngerti masih. Mohak, dia ada mohak. Mohak. Ya, kemudian ketua nyamune. Jadi astu dia ngara, santuan dia nyamu. Mula Ah, diaspen bojog, kalau ngerti. Diaspen yo manusia, kalau saya ngerti lah. Nih. Diaspen ipun bojog, kalau